Er það alveg að vera hljóður? Ha? Nei, getur hann ekki talað eins og kallinn? Já. Það ekki. Hvað segir hann? Er hann búið með grautinn? Er hann ylur búið með grautinn? Já. Og hvað segir þú svo? Ískrar alveg í stráknum það. Hói, hói, hói. Já, þetta getur hann. Ætla hann fá eitthvað að drekka eftir grautnum? Það ekki betra. Og morgun kemur að máni bróðir í heimsók. Húf. Ha. Smekkurinn fyrir aftan þig. Ha. Já. Er það þannig? Og laugardaginn fyrir við að synda og sulla saman. Hói, jói. Já. Já. Er það ekki? Hmm.